أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин инсанлардан этип яратып ва бизге таза дин берген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге берген динин олай этген саялы. Оьзю алышынмайгъан, гьаллар алышынмакъ булан, оьзю алышынмайгъан, заманлар алышынмакъ булан ва не зат алышынса да, бизин дин алышынмай. Биз уьйде болсакъ да шо дин, уьйден гетсек де шо дин. Биз адамланы арасында болсакъ да шо дин, биз янгыз ерде болсакъ да шо дин. Биз къоркъувну заманында болсакъ да шо дин, биз парахатлыкъ заманында болсакъ да шо дин. Шо зат саялы Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг Аллагьгъа тилейбиз, Аллагьу Таала бусурманлагъа парахатлыкъ берсин. Палестинадагъы бусурманлагъа Аллагьу Таала оьрлюк берсин. Тез-тез фатгьу берсин, Масжидул Акъсаны сакъламагъа олагъа гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. Башгъа бусурманланы да, пачаланы да Аллагьу Таала юреклерине иман гийдирсин, я Аллагь. Юрекдеги адамлагъа къоркъувланы тайдыртып, Аллагьгъа къоркъув салсын, я Аллагь. Ондан сонг биз Абу Шужаъ деп айтагъан китапны охуп турабыз шариатдан. Гетген дарсда биз охудукъ намазны шартларын. Шарт деп айтагъан зат, намазны ичине тюгюл буса да, шо затлар болмаса, намаз саналмай. Намаз жувунмакъ йимик, таза болмакъ йимик, о башгъа тюрлю биз айтгъан затлар гетген дарсда. Бугюн буса биз, Аллагь буюрса, охужакъбыз فصل في أركان الصلاة وسننها وهيئاتها. Олай бёлюк оьзю де намазны рукнуларыны гьакъындан айтагъан, ва суннатларыны гьакъындан айтагъан, ва гьайатларыны гьакъындан айтагъан. Биринчи биз охужакъбыз рукну деп айтагъан зат. Рукну деген не затдыр? Рукну деп айтылагъан зат оьзю намазны ичиндеги, намазны борч затлары. Шолардан, рукнулардан бириси болмаса, намаз саналынмай. وأركان الصلاة 18 ركنا. Намазны рукнуларында 18 рукну бар. 18 зат намазда болмаса, намаз саналмай. Биринчиси, النية. Нияты болмакъ биринчиси. Ният деп айтагъан зат адам бир зат этмеге къасты болмакъ. Ният болмагъа герек ер, борчлу ер, юрек. Юрекде болма тарыкъ сени ниятынг. Тилиман айтмакъ суннат. Тилиман айтмакъ суннат. Эгер биз борч намаз къыламысакъ, шо борч намазда ният этеген заманда борч деп ният этмек борч бола. Айса намаз къылма башлагъанча алда, мен къыла турагъан намазым борч деген затынг юрекде болмакъ борч. Тилингде айтмакъ, мен ният этдим, магъа борч болгъан деп айтып, шо тилингдеги ният юрекде болмакъ борч бола. Эгер сен борч намаз къылагъан заманда шо намазынг борчлугъун сен айырмасанг ниятда, обычный намаз йимик, борчлугъун билдирмейсен, шо заман сени намазынг саналмай. Борч ният болма тарыкъ. Сонг эртен намазны тюш намаздан айырма тарыкъ. Эртен намазны тюш намаздан айырма тарыкъ. Биринчи рукнусу ният. Экинчиси, والقيام مع القدرة. Эретурмакъ имканлыгъы бар адамгъа. Имканлыгъы бар адам эретурмакъ. Имканлыгъы ёкъ адамгъа борч салынмай эретуруп къылмагъа. Ай адам яда аякълары парализованный, яда башгъа тюрлю заты бар, эретуруп болмай гьасили. Олай адамгъа олтуруп къылмагъа да ярай. Сонг, وتكبيرة الإحرام. Такбиратул ихрам деп айтагъан зат, шо биз ният этип битген заманда Аллагьу акбар. Шо такбир, вступительный такбир деп айта орусча айтгъан заманда. Намазгъа гиреген такбир. Адамгъа гьали такбиратул ихрам деген огъар. Шо такбирден сонг битди, сен намазны ичиндесен, сагъа намазны бузагъан затлар этмеге гьарам бола. Шо именно болмагъа тарыкъ Аллагьу акбар деп. Аллагьу акбар деген сёзлер булан болмагъа тарыкъ. Ва шону да адам айтмагъа тарыкъ оьзю эшитеген кюйде. Гьали булай авзу ябылгъан кюйде Олай этип къойса саналмай. Адам оьзю эшитеген кюйде, эринлери тербенип, тавуш чыгъып айтмагъа тарыкъ «Аллагьу акбар» деп. Сонг гелеген рукну: «وقراءة الفاتحة وبسم الله الرحمن الرحيم آية منها». Алгьамны охумакъ. Суратул Фатигьа, биз барыбыз да билеген Алгьам. Шону охумакъ ва «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтмакъ Алгьамны аяты болуп токътай. Ким Алгьамны охуса, Бисмилланы охумай, шо адамны намазы саналмай. Ай, Бисмилланы да охума тарыкъ бизин мазгьабгъа гёре. Гьали шаргьын охуйман Фатгьул Къарибул Мужибден. Айта Ибну Къасим: «ومن أسقط من الفاتحة حرفا أو تشديدة أو أبدل حرفا منها بحرف لم تصح قراءته ولا صلاته إن تعمد، وإلا وجب عليه إعادة القراءة». Ким Фатигьа сураны, Алгьамны охуйгъан заманда бир гьарпын охумай къойса, яда бир ташдидин охумай къойса, яда бир гьарпны башгъа гьарпгъа алышдырса, шо адамны къираат деп айтагъан заты саналмай. Ай, Алгьам охулгъаны саналмай, Алгьам саналмай буса, намаз да саналмай. «ولا الضالين» деп айтма герек эди, «ولا الزالين» деп айтды, яда башгъа тюрлю зат айтды. «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деп айтма герек эди, бу буса башгъа «Бисмиллагьир рагьманир рагьим», яда башгъа тюрлю хаталар этди. Гьарпны гьарпгъа алышдыра, гьарпны гьарпгъа алышдыра. Яда буса бир гьарпны охумай къоя, яда бир ташдид этмей къоя, шо адамны намазы саналмай. Неге тюгюл эсе, Алгьам саналмай огъар. О саялы гьар ким гьайын этмеге тарыкъ. Гьали мунда шаргьда озокъда бар бир-бир ерлер. Алгьамны охуп болмайгъан адамлар булай этме тарыкъ, Алгьамны билмейген адамлар булай этме тарыкъ деп. О затланы охумайман, неге тюгюл эсе, бизин замангъа гелмей о зат. Гьали янгы ислам динге гелген адам, намаз болма 5 минут къалды, бу ислам динни къабул этди, 5 минутну ичинде Къуран охума уьйренип болмай, Алгьамны тюз охума уьйренип болмай. Бу нете? Шо Алгьам охуйгъан чагъы заман къадар просто эретуруп тура. Бизин заманда буса, бусурман ерде яшама да яшап, бусурман пачалыкъда да яшап, бусурман арасында да яшап, билме де билип, намаз борч экенни, онча заманын йиберме де йиберип, Алгьамны уьйренмейли, ишлеме заманы бар, ойнама заманы бар, юхлама заманы бар, ашама заманы бар, къыдырма заманы бар, къардаш-къурдашгъа юрюме заманы бар. Олай адамгъа бир узуру да болмай, бир зат да ёкъ огъар, шо Алгьамны охуп уьйренмеге борч бола Аллагьны алдына. Сонг рукнулардан, Алгьамдан сонг, والركوع, рукуъ этмек. Ай, суждадан алда рукуъ этмек. Рукуъну саналмакъ учун лап да азы адам аркъасын йибермек, шонча къадаргъа адам къолларын йиберсе, тобукъларына етишер дей. Шо лап да азы. Адам гьали бир аз чонкъаягъына болса, бир аз аркъасын йиберсе, о рукуъгъа саналмай. Рукуъгъа санала, адам аркъасын шонча къадаргъа йиберсе, къолларын йиберген заманда тобукъларына етишеген кюйде. А лап да камил кюю рукуъну этеген адамны аркъасы тюз болмакъ, аркъасы булан бирче елкеси де тюз болмакъ. Сонг, والطمأنينة فيه. Рукуъгъа гетген заманда тумаънинат деп айта. Шо рукуъда парахат болмакъ. Ай, аз заман, лап да аз къадар «Субгьаналлагь» деп бир керен айтгъанча сама рукуъда турма тарыкъ. Ким барып сразу гётерилип къалса, о адамны рукуъу саналмай, рукуъу саналмаса, намаз да саналмай. О саялы намаз къылагъан заманда алгъасамагъа ярамай. Рукуъ этдинг, бираз заман токътап, сонг гётерилесен. والرفع والاعتدال. Ондан сонг рукну бола, рукуъгъа гетгенсен, гьали мунда тумаънинат этдинг, токътадынг. Ондан сонг рукну бола рукуъдан гётерилмек, гётерилип токътамакъ, ровный болмакъ, тюз токътамакъ. والطمأنينة فيه, шо тюз болгъан заманынгда дагъы да тумаънинат этмек. Тумаънинат деп айта пауза, токътамакъ. «Субгьаналлагь» деп айтгъан къадаргъа лап азы. والسجود, сонг сужда этмек. Сонг сужда этмек. Сужданы лап да аз къадары адамны мангалайы сужда этеген ерге тиймек. Лап да камил кюю адам иътидалда, ай, рукуъдан гётерилип эретургъан, шондан тюшеген заманда «Аллагьу акбар» деп айтып тюшмек, къолларын гётермей тюшеген заманда, биринчи сала аякъларын, сонг сала къолларын, сонг сала мангалайын, сонг бурнун. Шо самый арив кюй. Шо самый камил кюю. Шо самый тюз кюю. والطمأنينة فيه, сужда этдинг. Гьали сужда этип сразу гётерилип къалма да ярамай, онда да тумаънинат болма тарыкъ, шо пауза болма тарыкъ. Олай болма тарыкъ дей, بحيث ينال موضع سجوده ثقل رأسه. Шо сен сужда этген ерге, шо ер сени башынгны авурлугъун билеген кюйде. Просто башынгны тийдирип къоймагъа о ерге таманлыкъ этмей. Башынг басылма тарыкъ. Башынг бираз басылма тарыкъ. Олай къадарда, эгер сен сужда этеген ерде бир йымышакъ зат болгъан буса, шонда сени суждангны асары къалардай. Тийдирип, гьали иш бу. Бир аз тийдирип къоймакъ башын саналмай. Бираз басма тарыкъ. بل يتحامل дей. Басажакъ, بحيث لو كان تحته قطن, эгер ону тюбюнде хлопок болгъан буса, масала, мисал учун, لانكبس وظهر أثره. Шо тюпге гетме де гетип, шо башыны асары къалажакъ шонда дей. Сонг, والجلوس بين السجدتين. Гьали сужда этдик бир керен. Ондан сонг гелеген рукнусу тумаънинат, суждада токътамакъ. Ондан сонг гелегени эки сужданы арасына олтурмакъ. Эки сужданы арасына олтурмакъ. والطمأنينة. Эки сужданы арасында олтургъан заманда да пауза болма тарыкъ, тумаънинат болма тарыкъ. والجلوس الأخير, дагъы да борч затлардан ахырынчы аттагьиятда олтурмакъ. والتشهد فيه, аттагьият охумакъ онда. Аттагьиятда шо кюйде гьарпларын тюз охума тарыкъ. والصلاة على النبي فيه. Шо ахырынчы аттагьиятда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа салават да охумакъ борч бола. Салаватны лап да аз къадары «اللهم صل على محمد» деп айтмакъ. Эгер адам салаватны охумагъан кюйде салам берип къойса, шо адамны намазы саналмай. Сонг «وعلى آل محمد» деп айтмакъ борчлагъа гирмей, суннатлагъа гире. Гьатта биринчи аттагьиятда «وعلى آل محمد» деп айтмай къоймакъ яхшы бола. Суннат тюгюл онда эсгермек. والتسليمة الأولى. Сонг рукнулардан геле, салават салгъандан сонг биринчи салам бермек. Биринчи салам онг янгъа берилеген санала рукнугъа. Олтуруп турагъан кюйде бермеге тарыкъ. Аттагьиятны охуп битип, эретуруп сонг салам бермеге ярамай. Шо олтургъан кюйюнде салам бермеге тарыкъсан. ونية الخروج من الصلاة. Дагъы да рукну бола дей, намаздан чыкъмагъа ниятынг болмагъа да. Бу гьали бизин мазгьабда кёбюсю алимлер айтгъан, ният борч болмай дей ахырына. Башына болагъангъа бары да токъташгъан, амма тек ахырына ният тарыкъ деп айтып, бары алимлер токъташмагъан. Гьали Абу Шужаъ, имам Абу Шужаъ айтгъан, рукну деген, башгъа алимлер айтгъан, рукну тюгюл деген. Лап да яхшы кюю, гьали бир керен салам берсенг онг янгъа, сен намаздан чыгъасан. Лап да яхшы кюю, онг янгъа бересен «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь», сол янгъа бересен «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь». Гьали бизин бир-бир адамлар бола, булай этип, булай этип, булай этип къоясылар, ёкъ. Парахат олтуруп турагъан кюйде «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь». Битди. Гьали бар китапларда, салам берген заманда яягъынгны артдагъылар гёреген кюйде болмагъа тарыкъ деп. Сонг дагъы да рукнусу: «وترتيب الأركان على ما ذكرناه». Шу биз эсгерген рукнуланы шу эсгерген кюйюне артла-алды юрютмек. Алгьамны аттагьиятны орнуна охуп къойса, аттагьиятны алгьамны орнуна охуп къойса, рукнулар чы олар деп. Олай саналмай. Гьар зат оьзюню ерине болмагъа тарыкъ, гьар зат оьзюню гезигине гёре болмагъа тарыкъ. Бу ерде рукнулар битди. Муна гьар зат къысгъача айта. Уллу китапларда озокъда гьар зат нечик болмагъа герек, гьар зат оьзюню шартлары, гьар зат оьзюню рукнулары бар. Аллагь буюрса, оланы сонг охурбуз. وسننها قبل الدخول فيها شيئان. Намазны суннат ишлери намазгъа гиргенчеге эки зат бар. Намазны ичинде тюгюлсен гьали де, но намаз булан байлавлу суннатлар эки зат бар. Ал-азан вал икъама. Намаз чакъырмакъ бириси, сонг къамат этмек экинчиси. Бизин мазгьабда бир-бир алимлер айтгъан, намаз чакъырмакъ суннат деген, бирлер айтгъан фарзул кифая деп. Фарзул кифая деп айтагъан зат, бирев де этмей къойса, савлай юртгъа гюнагь бола. Абу Шужаъ айтагъан кюйде намаз чакъырмагъа суннат дей. Фарзул кифая тюгюл дей. Амма тек биз бир затны билме тарыкъбыз. Намаз чакъырмакъ суннат болуп къалса да, бугъар айта шиарул ислам. Динни белгилерини бир белгиси. Ай, алдагъы заманда, гъазаватны заманында, гъазават этген чагъында къарай болгъан, шо ерде намаз чакъырамы, чакъырмаймы. Намаз чакъырмакъ белгили эте шо ер бусурманланы ери экенни. Намаз чакъырмай къоймакъ шо белгини, ислам динни байрагъын тайдыртгъан йимик болуп къала. Ва баъда духули фигьа шайани. Намазны ичине гиргенден сонг уллу суннатлардан санала эки зат. Ат-ташагьгьудул аввал, биринчи аттагьият, вал къунуту фи субгьи, эртен намазда къунут дуаны охумакъ, Аллагьумма гьдинини, ва фил витри фи нисфи сани мин шагьри Рамадан, дагъы да витру намазланы ахырына, Рамазан айны экинчи яртысына, экинчи 15 гюню битген заманда, биринчи 15 гюню битип, экинчи 15 гюню башлангъан заманда, Рамазан айда, шо заманда да суннатлардан бола. Гьали мунда суннат деп айтмакъ булан, биринчи аттагьиятда, сонг шо къунут дуада, Аллагьумма гьдини, шоланы охумай къойса, шоланы эки керен сужда этип, сужуду сагьви деп айта огъар, салам бергенче алда, аттагьиятлардан, кама саллайта дуалардан сонг эки керен сужда этилине, шу суннатланы къойса. Амма тек муну булан битип къалмай, намазны дагъы да суннатлары бар. Суннатларын охуп къояйыкъ. Ва гьайатугьа 15 хаслатан. Намазны гьайат деп айтагъан заты бар. Гьайат деп айтагъан зат, о да дюр суннат, амма тек бу суннатланы бирисин къойгъан булан сужуду сагьви этилинмей. Эки керен сужда этилинмей. Шолай гьайатлар 15 бар дей. Рафъул ядайни инда такбиратил игьрами. Къолларын гётермек, шу биринчи такбирни айтагъан заманда. Шулай этип къолларын гётерип, Аллагьу акбар, къолларын гётермек, шо заманда гьайат, суннатлардан санала. Ва инда рукуи ва рафъи мингьу. Рукугъа гетеген заманда да алгьамны охуп турасан, битдинг алгьамны охуп, сураны охудунг, Аллагьу акбар деп рукугъа гетмек. Ва рафъи мингьу, рукугъдан гётерилдинг, шо заманда да къолларын гётересен. Шо да санала гьайатлагъа, суннатлагъа. Ва вадъул ямини ала шимали. Онг къолунгну сол къолунга салмакъ. Онг къолунгну сол къолунга салмакъ, шо да. Ва таважжугьу. Важжагьтуну охумакъ. Важжагьту важгьия лиллази фатара ссамавати, ахырына ерли. Шону охумакъ да гьайат, суннатлардан санала. Вал истиазату. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим деп айтмакъ. Вал жагьру фи мавдиигьи. Гьали биз билебиз, уьч намаз бар, оьзлерде биринчи эки ракаатда къычырып охулуна алгьам. Эртен намаз, ахшам намаз, яссы намаз. Шоларда къычырып охумакъ, шо да суннатлардан санала. Вал исрару фи мавдиигьи. Ичинден охуйгъан заманда намазларда ичинден охумакъ да суннатлардан санала. Ва таъмину. Алгьамны охуп битген заманда амин деп айтмакъ, шо да суннатлардан санала. Амма тек имам Шафии рагьматуллагьи алайгьи айтгъан, шо аминни артына Раббал аламинни къошмакъны мен арив гёремен деген. Неге тюгюл де Аллагьу Таала Къуранда айта, Аллагьны кёп арив атлары бар дей, фадъугьу бигьа дей, шоланы къоллап дуа этигиз дей Аллагьу Таала. Ва намазда башгъа зикрулар къошмакъ, шо намазны бузмай. Шо саялы имам аш-Шафии рагьматуллагьи алайгьи амин деген затны артына Раббал аламин деген, Аллагьу Таала оьзю де эсгерген шону, альгьамдулиллагьи раббил аламин. Ай, шо Аллагьны исмул аъзам деп айтып, шо болмагъа бола деп айтып, имам Шафии рагьматуллагьи алайгьи шону къошгъан. О саялы амин раббал аламин деп айтмакъ, амин раббал аламин деп айтмакъ. Имам Шафии рагьматуллагьи алайгьи оьзю де этген зат, бизге де этмекни советовать этген. Шо Раббал аламин деп айтмай къойса да адам, суннатны этмей къойгъанман болмай. Амма тек адам душманлыкъ этемсе шо Раббал аламин булан, бидъа деп айтып, яда башгъа тюрлю затлар айтып, шо адам билсин, ону душманлыгъы имам Шафии булан, рагьматуллагьи алайгьи. Шо имам Шафии хата болгъан деп айта, имам Шафии бидъа этген деп айта, ва къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында ёлугъажакъ, ким къайсы тюз экени белгили болажакъ. Имам Шафии тюз болгъанмы оьзюню ижтигьадына, яда буса бизин замандагъы адамлар тюз болгъанмы? Амма тек бизге лап да яхшысы амин деп айтмакъ суннат. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, Раббал аламин деп айтып, алдагъы алимлер къоша туруп гелген шону, шо да яхшы зат. Гьали бидаъаны гьакъындан охуйгъан заманда шонда бар, «Лаббайк Аллагьумма лаббайк» деп талбия бар чы, гьажда охулагъан. Шону Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам биз барыбыз да билеген кюйде охуй болгъан. А Ибну Умар буса, радияллагьу ангьу, шонда дагъы да артыкъ сёзлер къоша болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю этген дуалардан артыкъ дуа къошмакъ макъталынса тюгюл, сёгюлмеген. О саялы муну бирев де айтып болмай. А Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам этмеген, алимлер къошгъан зат бизге тарыкъ тюгюл деп. Алимлер ону динден тюгюл затны динге къошмагъан, диндеги затны динге къошгъан. Шону англама тарыкъ. Сонг, وقراءة السورة بعد الفاتحة. Алгьамны охуп битгенден сонг, дагъы да бир сура охумакъ, шо да суннат бола. والتكبيرات عند الخفض والرفع. Ва гьар гётерилген заманда, тюшеген заманда такбирлер охумакъ, шо да суннат бола. Алгьамны охуп битдинг, сураны охуп битдинг, гьали рукугъа барасан. Аллагьу акбар. Сонг, وقول سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. Шо سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد деп айтмакъ, шо сёз де суннат бола. Рукугъдан гётерилген заманда. سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد. Ону ичине айта. Бизин мазгьабда. Сонг айта, Аллагьу акбар тюшегенде. والتسبيح في الركوع والسجود. Тасбигьлер этмек рукугъда да, суждада да суннат бола. Тасбигь деп айтагъан зат субгьаналлагь. Амма тек биз рукугъда айтабыз سبحان ربي العظيم وبحمده, суждада айтабыз سبحان ربي الأعلى وبحمده. Шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерде билдирген шо сёзлени сыйлылыкъларын. ووضع اليدين على الفخذين في الجلوس. Ва къолларын салмакъ, аттагьиятгъа олтургъан заманда къолларын шу ерлерине салмакъ, аякъларына салмакъ. يبسط اليسرى, сол къолун ачгъан кюйде къоюп, ويقبض اليمنى, онг къолун къысып, إلا المسبحة, шу баш бармагъындан къайры, баш бармакъ тюгюл, шу бармакъдан къайры. فإنه يشير بها متشهدا. Шу бармакъман гёрсетежек дей, шо иллаллагь деп айтагъан ерде гётережек шо бармагъын дей. Гьали гётереген заманда биз аттагьиятны охуйгъан заманда постоянно гётерген кюй тутмайбыз, яда булай ойнатып турмайбыз. Иллаллагь деп айтгъан заманда гётеребиз, сонг бираз йиберебиз. Шо суннат кюй. والافتراش في جميع الجلسات. Ифтираш деп айта адам олтурагъан кюйню. Гьали гьар олтурагъан заманда, гьар аттагьият болсун, гьар суждаланы арасында болсун, ва экинчи суждадан гётерилген заманда сразу эретуруп къалмайбыз, олтуруп сонг гётерилебиз. Шо заманларда яхшы бола сол аягъынгны булай салып, онг аягъынгны булай салмагъа. Шогъар айта ифтираш деп. والتورك في الجلسة الأخيرة. Сонг таваррук деп айта ахырынчы олтурагъан заманда сол аягъынгны онг аягъынгны тюбюнден чыгъармакъ. Муна шулай этип олтурмакъ. Муна шулай. Шогъар айта таваррук деп. Ахырынчы аттагьиятда муна шулай олтурмакъ. والتسليمة الثانية, ва экинчи салам бермек де суннатгъа санала. Шу ерде суннатлары бите. Амма тек суннатлар кёп бар намазда, ва Шафии мазгьабдагъы бир китап бар. Китапны аты оьзю эсимде ёкъ гьали. 500 намазман байлавлу суннатланы шаргьы деп язылгъан. 500 намазман байлавлу суннатланы. في شرح, гьа, унутдум китапны атын. Айтма сюеген затым, суннатлар дагъы да кёп бар. Ва шо китапда гьар суннатгъа оьзюню англатыву да геле. Шонда гьадислер де геле, кёбюсю суннатлагъа, бизин мазгьабгъа гёре. Аллагьу Таала барибизге динни тюз англав берсин. Суннатланы билгенден сонг шуланы юрютмеге де Аллагь барибизге тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين.